Karon ama age group-ot amiyo baroi, jar jar age group-ot te sedokke bor bor dol baroi da, ring harana. Te siye bek dul oi jedakkoi manuchun lastly. Hono hono somoy hintu ki oi, se mod hade hade hoccheyo oi. Hocche hode hode maramari oi, pide pidi oi. Bari dol nei ai sini. Te sini hingiri biji utse pojai je pide pidi maramari. Bari dol nei siyen. Ekkan ghotona hoi do, sonno monot nei. Sombhoboto 60 dosokor ses digedi obo. Ei Nalhata idu. Ta salabor madabo habinei habi, ortat gottonibo habinei ni bana tigini sulot durinei Pejattol thanat lungo oi dibe. Ei je Biju jahuluk. Lungi no lugiye iye mui happong, ibe mo sala, more bano. Te siyen hi Biju, hi dokke jano gorber moto Biju olo ni siyen. Oto dol Biju. Mane sini ye amar toi totkalin ami je gabujjeun elong, sokke amare ekka pire dido. Bises guri more, mui pire pedung. Tar pore aro ekkan ghotona, idu Dimukki adam. Ekkore ini ye more bari pire dede ai. Mo somajje iyettun do sini. Te sini moi dubat pire de bili mone gorong. Mor ekko somajje bap, mod har. Aro ekko somajje bap, seyo har. Ei hadon. Hade hade sola soli. Jen pai hade hade. Ikko tara loge mod heye manuchor, sibere hi hole rag. Ekkore baragan dule fele de. Hi obotte? Puro ruguni, rokto baji jalloi. Te jei manuchor baragan duli pojje song haba heye, ta guro oibo ari ari ari, dadare do helo de, helo de de. Te ekko doro lagara tugei tugei ani unai. Ei gumorot siber gutte becche gajo. Te ye Biju ar sur moj, guru, ek sek, ui kei. Hilo horoj, muri horoj, daroga police-o horoj, pore guru, se obotte. Te ui ami jokke se gabujje otto delong, siyan dhoro 70 dosok oilendi. Sokke na Biju do edukke ona usit noi. Hi guribo? Ekkan do hissu gora dorkar. Te ami se sur gile hara hodong. Te mul giler iyan olode Kantomoni Majonor goro ma udonan. Birat udon, ontoto 30-40 meter lamba, prosto sedokke. Ei jot red Petromax jalene jale ami gile hara hodong siyot. Te siyen do hodong, atte iye guri na, dinnoyo hoi, rettoyo hoi, competition dida, gile hara competition. Jindi pai sore dibong, team ejo guri. Te team guri lungon di se. Harani sade do mot kene ebak ek dagi. Te sene ene mottan ekka bondo oi pare. Lokke olode ye mottan, mot kene sedokke ogoton no gode ba. Manuchunore busy ragana. Ei, manuchunore busy ragana. Ekko de raji oi jeye bekku. Te ekko meeting ekko gollo. Meeting gurinei local jigune than idu, tara hure se meeting-or sodosyo no elak. Sodosyo gunore se local iyettun oi baneye. Mui bare sagori gottum, freelancer sagori gottum. Hintu mui no elung. Hintu meeting-ot loke mui iye elung, mui nije propose gottum. To committee boi gelo goi. Se jaredi mui to mo kormokhetrot jeyongoi. Indi tara aro jehetu committee oye, tara office-or moddhe alochona chole. Liya bana gile harani, nadeng hara dine, gudu hara dine, omuk hara dine, edokke jemon Sukumar dare iye lagto. Te sedokke hotte hotte acchen hara tokke siyot add oye giye. Te olon gile hara, nadeng hara, potti hara, por hara, gudu hara. Ei pacchen harar iye dinedi, te ojomone Niranjan babu lungo di sokke, te ekkan leaflet sabi ani dibo. Ei dokke ekkan onusthan or, jara utsahi, tara sidu team duri paraboi. Doccho oyon team. Te jothariti Phul Biju sini arambo oye. Khela ayojon. Ui jinissu nei do ar. Aje naj gan, hudu naj gan. Genguli git ar hubo git. Siyen loi hi onusthan guribo? Tuo Genguli gidor asor ikko elo. Ui yo, goran bolo matto puri di goran olo. Te jar jar elo siyot ekka. Siyot tole iye guri siyot ikko Genguli git. Siringe Genguli git ere siyot. Siringe geng nijo, adamon don hudi pala, te sot di. Ebong iyen ami iye guri de, sot siringe geng guri detto, ami geng guri gitto nibo. Adamon don hudi pala. Te indi se onusthan suru obar iye oi jiyegoi, di tin din bagi age bana. Te ami honodin no guri, hi hi prize dibong, prize-o hoda sinte guri, ittadi ittadi sinte gotte gotte. Te lungegi iye, Pejar torottun Osim babu, Osim Rai. Te hoide Bimal babu, onusthan je or, udbodhoni onusthan obo, obo do. Te iyot hoi dilung, ile prodhan, iyen, sobhapoti thebo Dhoniram Talukdar, prodhan otithi thebo Mohini Mohan Chakma, bishesh otithi thebo Ananto Mohan Chakma. Ei attun do dol obo do onusthan no. Te hoide ekko udbodhoni git dile hi oi? Tumi Bangla git? Na, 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 Changma git. Ma Changma git. To mui do noyo sunong da honodi. Odi mui sur dong do. Lekkong mui sur dong mui. Eta gedung na na oi. Oi ha gana da. Eta suno na. Te gelo. Ta gitu. Itu ne bor iye nei. Oi, moi du mone oyede, se girjat Christian-une guitar baji baji prayer gan para, sedokke mone oyede mor, sedokke. Te oi, iye oyede. Te, tumi aok na. Te hoide mo loge aro agon. Hoide Nihare age, Nihar olode ei Pulin Dewano bon, bortoman Bimal Dewano bor bon. Hoide Nihare yo age. Ami trial diye do. Mui, Omillo, Komola, ami trial diye. Thik age, thik age, ejo, ejo, ejo. Te tara pottom se Biju melanot, toke do mela no hoi, Biju. Biju utsob. Udbodhoni songit je tara geyon. Te mo hai bodi olode iya, Abhik Kumar. Jibe nahi hub iya silpi bodi. Gan geye. Ei gan geye. Ebong ami boyos diyo prai song song gurot dhori hub close bondhu elong nei galo. Te mui elung se sonchalogot, te mo hai bo thai de. Te git gedong. Te se Osim babuttun se gitto suninei. Are hoide ar do judo sur dinei do gei paribo, banei paribo. Mor hoide ikko bani, ikko git iye uttun na. Ei ready uttun na, hoide bille se ei genghulo, genghuli gittor agedi gedu. Oi hajana. Te ar no te ar Biju mela. Jiyegoi gorot. Din no kun kune ye parapang chesta gocche, lekki. Hintu bore no eje. Bille bille ejeni oloi.